Hello guys, aji bi aishe. Aji toh kauri dana lobole aishe, kauri ke khilabole. Etu lobole aishe. Etu moikhan la kotha para toh singho koi de. Apni khan bi ki koi? Apni khan la kotha para ki koi, comments te koi dibi. Moikhan toh singho koi etu ke. Etu chamra toh chilibo aro etu habise te mihin kuribo. Ena hoina pakai kena kauri ke khilai. Manu bi khai, bishi mitha ase, aro kacha para bi khai. Hoile etia toh nakhabo moi toh. Pakai kena kha toh na, ekdam airborne ase de, tasty toh na. Etu sabi, purana kheti te ase, last year laga na, 2023 laga kheti te ase de etu. Moikhan ama moi jon para katishe, etu habise te etu lagaishe. This year toh thik hoishe khabole. Eman dangor dangor ase. Toh moi la video te bhal lagishe koile like kuri dibi. Aro next video te log pabo. Aro etu ki koi napahori kena nijor la apni khan la kotha para bi ki koi comments te napahori kena koi dibi de.